nii , aga läheme siis tänase veebiseminari teema juurde . Räägime teile siis lähemalt Edwinningu multiprojektidest , mida siis sellel õppeaastal läbi viime . Nagu juba ütlesin , mina olen Laura Vetik , Edwinningu projektijuht ja minuga täna on siin päris paljud mentorid , kes siis kõik tutvustavad ennast järgemööda ja nemad hakkavad siis tutvustama ka enda loodud projekte , kuhu nad siis kõiki suurima heameelega liituma ootavad . niimoodi , aga enne kui me lähme nende teemade juurde , siis üks selline ilmselge küsimus ka , et kes võib-olla ei ole varasematel aastatel osalenud , siis kindlasti kohe tekib küsimus , et mis asi see multiprojekt üldse on . et me oleme selle defineerinud selliselt , et tegemist on sellise hästi lihtsa õpiprojektiga . see on nii sisult kui vormilt lihtne ja sellel on siis kaks peamist eesmärki . ühelt poolt annab see õpetajatele võimaluse tutvuda Edwinningu portaaliga , Edwinningus projekti läbiviimise töövahenditega ja tal on siis sellel teekonnal toeks mentor , kes antud projekti siis veab . ja teiselt poolt on siis õpilastel , kes selles nendes projektides osalevad , hea võimalus teha toredaid ülesandeid ja teha seda siis koostöös teiste koolide lasteaedadega ehk siis koostöö koolide lasteaedade üleselt . lisaks siis selline tore asi , et Edwinningu tegevusi , nagu me juba varasemalt mitmeid kordi oleme ka populariseerinud , saab teha ka distantsilt ehk et polegi tähtsust , kas te olete parasjagu kontaktõppel või distantsõppel . mitmeid ülesandeid saab ka distantsõppe olukorras teha . projektid kestavad oktoobrist aprillini . pardale saate hüpata igal ajal ehk et see , millal te nende projektidega liitute ja neid ülesandeid seal projektides lahendate , on teie asi . Teie saate seda ise otsustada ja saate valida ka seda siis , milliseid ülesandeid te teete . et paljud õpetajad kindlasti sellel sügisel on natukene mures , et mida see tulevik meil toob ja kuidas ikka ma ei julge nüüd hakata osalema , et annan siin niimoodi nõusoleku ja siis pärast ei saagi . ärge muretsege , et nendes projektides on teil võimalik siis osaleda täpselt siis , kui teie saate ja nii paljudes ülesannetes , kui teil siis parasjagu võimalik on . me muidugi õhutame teid osalema nii paljudes , kui te saate ja vähegi võimalik , aga see lõplik otsus on ikkagi teil ja teie õpilastel . ja olgu siis ka veel nii-öelda selliseks preemiaks öeldud , et õppeaasta lõpul loosime me siis kõikide projektis osalenute vahel välja ka auhindu . aga osalemisel on üks väikene eeldus , te peate mitu ülesannet olema lahendanud , et ühest ülesandest ei piisa , et vähemalt , kas meil oli nüüd kaks või kolm ? Ingrid , kas sina mäletad leiate , ma jagan kohe linki teiega ka , sealt leiate täpsemad juhised . aga kuidas siis Edwinningu multiprojektides , Aimi ütleb , et kolm , no siis on kolm . kolmest oli jutt , me jah mõtlesime , et kui palju on piisav , kas kaks või kolm , jäi kolme juurde , nii et kui kolmes osalete , siis osalete ka loosis kohe  jah , arvud ei ole ka minul paraku kõige tugevam küll kunagi olnud . ma vabandan selle väikese asja pärast . nüüd liigume edasi siis osalemise reeglite juurde . et osaleda saate nii ühes kui ka kõigis , see oleneb täiesti teist endist , mitmes te tahate osaleda . nagu juba mainisin , ise saate osaleda , öelda , millal osalete ja milliseid ülesandeid täidate  ja alati , kui teil abi vaja on , siis saate pöörduda mentorite poole , kes siis projekti veavad ja nemad siis juhendavad teid , annavad nõu , kuidas mingisuguseid ülesandeid lahendada ja nii edasi . nii et julgelt siis saate anda märku , et need projektid ongi just nimelt sellistele
pigem algajatele suunatud. Aga nendesse ootame me muidugi ka edasi jõudnud, sest ülesanded on toredad ja annavad vürtsi tundidele. Nii, aga liigume edasi. Kiirelt käin ka üle selle, et kuidas konkreetselt siis projektidega liituda. Selleks peab olema eTwinningus kasutaja loodud, see on kõige tähtsam. Lähete eTwinning.net lehele, registreerite ennast ära ja logite sisse ning projektide alt otsite üles ennast huvitava projekti. Avate selle ning võtate ühendust siis projekti autoriga. Aga need instruktsioonid on mul pandud ka siis eTwinning Eesti kodulehel üles, et ma pärast jagan seda linki ka, sealt saate siis lähemalt vaadata ja süveneda pärast poole. Aga rohkem mina nüüd siin aega ei kulutagi, et ma annan kohe sõna meie toredatele mentoritele. Multiprojektid on reeglina sellised üsna universaalsed ja neid on võimalik läbi viia mitmetes erinevates tundides, neid on võimalik läbi viia erinevas vanuses õpilastega. Aga iga multiprojekti juures on väiksed nüansid, et mentorid siis ise täpsustavad lähemalt. Ja sel aastal oleme me siis jaotanud nad ka natuke selliste teemade valdkondade järgi ning alustame siis keeleprojektidest. Nii, palun, esimene projekt on keeled suhu, lusti ja lõbuga ja Aimi hakkab meile rääkima. Ja. Palun. Nii, tere õhtust kõigile, eriti neile, kes on meie projektis osalejad. Et mina ja siis Meili Läänemets Tartu Mart Reiniku koolist peame siis seda lõbusat keeleprojekti, keeled suhu, lusti ja lõbuga. Ja meie ootame osalema tegelikult kõikide võõrkeelte õpetajaid oma õpilastega, et meie koolides õpetatakse ju väga palju erinevaid võõrkeeli, mis teeks selle asja siis põnevamaks ja lustlikumaks ja samas ka õpetaks nagu õpilastele õpetajatele digipädevusi. Ja ega ei olegi midagi rasket, kui iga kuu täita üks loominguline või siis praktilist laadi ülesanne ja tegelikult seda kuu aega, see on piisav aeg, et saada sellega siis ainetunnis või koduse tööna või eraldi projekti tööna hakkama tegelikult. Ja ei ole kohustust, et iga kuu peab ülesande täitma või täiesti valida. Nii et nüüd, kui liituda, siis võib täita veel oktoobrikuu ülesannet, milleks oli meil interaktiivne plakat siis oma kooli kohta. Ja me täname kõiki, kes on jõudnud juba sinna postitada. Tean, et paljud on veel tegevuses. Ja novembris on siis mõistekaart ja me oleme andnud üksjagu teemasid, pluss on võimalus valida ka endale sobiv teema, mida just parajasti tundides käsitletakse. Ja me tahame ka kohe, või tegelikult on meil pandud juba ka uus lehekülg detsembrikuu ülesanne välja, et siis õpetajad näeksid, mis detsembris ootab ja selleks on muidugi adventi ja jõuluteemalised e-viktoriinid või siis adventi kalender. Ja iga selle ülesande juurde oleme me muidugi andnud soovitusi, missugustes keskkondades, missuguseid rakendusi kasutada. Ja kui me oleme leidnud ka eestikeelsed videod, siis me oleme sinna need lisanud. Nii. Ja ei olegi muud raskust, kui see töö sooritada ja siis teha meie projekti blogis sissekanne ja vastava lehekülje all on Twinboard, mis on siis nagu Padlet, kuhu siis lisada element ja oma kooli all siis, kas te olete need tööd kogunud või seal ühe kaupa täiesti oma valik ja ongi ülesanne täidetud. Siis me oleme veel lisanud sellise lehekülje nagu varalaegas. See on nüüd päris uus idee, et igal õpetajal võib ju olla juba eelnevatest aegadest või ta just parajasti teeb midagi sellist vahvat keeleõpetamise jaoks või ta on kogunud midagi, mida teistele jagada,
siis on need sellised panustamised sinna varalaekasse tere tulnud. Nii ja siin siis sellel slaidil on lihtsalt näha mõned näidised. Ja tõepoolest vanus ei ole määrav. Meil on väikestest õpilastest kuni täiskasvanuteni osalemas. Ja tänase seisuga 12 osalejat ja veel on teada, et kindlasti kaks on liitumas praegu. Ja ma kuulen küsimust, palun. Mul on Aimi sulle küsimus, sellepärast, et minu mõelest sina oled nagu Eestis selline töövahendite guru. Et ütle mulle nüüd, siia on hästi palju õpetajaid kogunenud, et need võib-olla isegi, kes ei ole keeleõpetajad, ma küsin nüüd natuke sellest projektist välja, et milline on sinu praegu selline lemmik digivahend, mida sa ise oma töös kõige rohkem kasutad ja ka õpilastega ja mida sa soovitad, et noh, mida õpetajad võiksid vaadata, et ütled, et võt, kuulge, et tehke seda. Jah, niimoodi on läinud ja tänu tegelikult e-tviningule olema nendesse keskkondadesse järjest enam nagu süvenenud ja neid leidnud ja nendest vaimustunud ja mul on väga hea kasutada lisaks sellisele viletsale inglise keelele tegelikult saksakeelseid, mitme saksakeelse maa selliseid allikaid, mis on mulle selle töö nagu huvitavamaks teinud. Aga seoses selle kevadise distantsõppega ja nüüd meie koolis üks periood proovitud 1+2 süsteemi, kus kahel nädalal olidki õpilased iseseisval õppel ja siis ma ikka kasutasin oma vanu häid tuttavaid, et siis õpilasi tundides nagu aktiveerida või saada tagasi side, kas nad töötavad või tööta. Ja need on ikka need ansekaadn, kus ma siis kas sõnavaratööd või siis ka grammatikat pisut harjutan. Igast asjast ma teen tegelikult suht lühikesi selliseid seansse. Siis ühiskirjutamiseks on mul board.net, siis argumenteerimiseks plussid ja miinused on ju väga hea see trissider. Ja minu õpilastel on olnud nagu minu eestvedamisel WordPressis blogid ja nad siis oma töösid blogi postitavad sinna. Minul on konkreetne selline süsteem, kuidas nende blogide pealkirjad on nende eesnimega ja seda võrd on nagu lihtsam kontrollida. Ja muidugi jah, ikka vana hea Padlet ka, mis lubab siis tõesti noh, seal on tulnud juurde neid võimalusi väga palju, et ta lubab sellist head huvitavat töötamist. Aitäh, Aimi! Väga hea tugev start tuli meil siin kohe üks selline positiivne asi veel multiprojektidest, mis enne mainimata jäi, et tegelikult annab see suurepärase võimalus erinevaid töövahendeid õppida tundma, mida saate siis omal mitte ainult sinna multiprojekti, vaid ka muudesse tegevustesse kaasata. Aitäh, Aimi! Liigume edasi. Järgmine keeleprojekt on Linnulennul läbi kooli ja selleks annan ma siis sõna Margitile. Kas Margit on meil kuuldel? Jah, olen kuuldel. Tere siis ka minu poolt, mina olen Margit Laidvee Luunja keskkoolist ja õpetan siis põhiliselt saksa keelt, ka inglise keelt ja vean selle aastast multiprojekti koos Erega Võru Kreutzwaldi koolist. Nii et kui keegi soovib siis liituda meie projektiga, siis saab kas minu või Erega ühendust võtta. Aga selle aastal me oleme keskendunud oma multiprojektis teemale minu kool, sealt ka siis pealkiri Linnulennul läbi kooli ja mõned näited siis meie ülesannetest, milline see meie kool välja näeb, on just oktoobrikuu ülesanne, kus saab ühiskirjutamist väga hästi teha kas siis Google Slides abil või siis ka PowerPointi abil hoopiski. Tahame peatuda kooli traditsioonidel, siis iga üks saab kirjutada oma lemmikkohast koolis.
Detsembris on meil plaanis üks fotodega seotud ülesanne, mis viib natukene koolimajast välja. Et selle me paneme ka varsti oma projekti leheküljele välja. Ja meie kasutame ka erinevaid ühistöövahendeid, just nimelt, et hõlbustada tööd ka sel perioodil, kui ei ole võimalik koolis koos töötada. Et iga laps saaks täita ka ülesandeid hoopiski oma kodus. Ja kasutame siis Padleti seina põhiliselt, kuhu saab siis iga õpetaja laadida oma ülesanded. Ja meil ongi siis plaanis kõige lõpus välja anda või näitamiseks siis välja panna selline suur Padleti sein, kuhu oleks siis koondatud erinevad ülesanded. Võibolla siis vajasin nüüd natukene segamine. Oktoobri ülesanne oli meil selline tutvumisülesanne. Ma olen juba ühe kuu võrra edasi läinud. Ja novembri ülesanne on siis oma kooli tutvustus. Nii et selline vaikne algus on tehtud, et ei midagi sellist suurt ja põrutavat kohe esimeseks ülesandeks, vaid tõesti selline mõnus ja tavapärane ülesanne. Ja ootame siis ka erinevast vanuseastmest õpilasi. Loomulikult võib ka vene keele õpetaja koos oma õpilastega liituda, aga me oleme lihtsalt, kuna Ere on rohkem keskendunud inglise keelele, mina saksa keelele, et siis me oleme teinud ka seetõttu sellise valiku oma projekti. Nii. Aitäh, Margit! Kas kellelgi on tekkinud küsimusi? Selle peale on. Nii, palun, Ingrid. Teised küsige ka julgelt. Ma olen lihtsalt see aktiivne ja mul on kogu aeg 100 küsimust. Et ma küsin võibolla jälle natukene selle nurgalt, et meil on päris palju uusi inimesi ka siin. Et ma tean, et te olete olnud väga tugevad mentorid kogu aeg. Kui nüüd keegi uus inimene ühineb multiprojektiga, siis kuidas te teda üldse toetada saate? Et mis need viisid on? Et kuidas ta nagu... Mis see teie roll seal on ja kuidas, noh, ütleme, too mingi näide, et, noh, et kuidas need asjad siis tegelikult käivad? Mm-hmm. Et mestimisruumis on siis meil leheküljed ja iga leheküljel on siis üks ülesanne, kus on siis ka nagu Aimigi juba mainis, et juhend on ka juures. Ja täpselt samm-sammuliselt on see juhend lisatud, et õpetajal oleks tõesti hea ja lihtne selle juhendi järgi siis tööd teha. Ja alati on see võimalus, et saab mentori poole pöörduda ja abi saada. Et ükskõik, mis kanaleid pidi siis ühendust võttes. Suur tänu! Teine tore keeleprojekt, kuhu me siis õpetajaid ootame, et saate pärast ka siis linki, kus natukene lähemalt igast projektist veel korra kirjutatud ja linkid ka juures, et saate kohe liituda. Et praegu ei pea siis muretsema, et kuidas see liitumine täpselt olema saab. Aga Margit, suur tänu sulle. Meie liigume edasi järgmise keeleprojekti juurde ja selleks on koolivorm läbi aegade. Ja paluksin mina Signet kaamera ja mikrofoni juurde. Signe, oled sa kuuldel? Tere, olen kuuldel. Ma ei tea, kas mind on kuulda. Väga kenasti on sind kuulda. Olen siis Signe Reidla Sõrju põhikoolist ja siis Peetri koolist ja koos Niinaga on meil siis selline tore projekt, et koolivorm läbi aegade, et mis on ka siis seotud erinevate keeltega, et koolis on peale vene keele ja inglise keele ja teisigi keeli, et mida siis või kes saaksid selle projektiga ühineda. Et kuna see koolis õpetajate või seal keelte puhul on sellised teemad nagu mina ja teised, kus saab siis enese tutvustust teha ja siis on samuti kodukant ja igapäeva elu, et siis meil tundus, et see nagu sobib väga hästi, et me võtsime sellise koolivormi uurimise valdkonna, et võiks siis uurida läbi mitme või 200 ja tuua ka siis tänapäeva koolivormist näiteid, et igal koolil on oma selline huvitav vorm ja miks mitte seda uuringut teha. Ja sobiks ka hästi tegelikult mõneks loovtööks. Oma lootame siis õpilasi ka 7-9 klass, aga
väga hästi sobib ka siis natukene noorematele. Et mis meil siis nagu plaanis on, et kõigepealt oli siis mõte, et on ka natukene selline enesetutustus. Siis õpilased otsivad või noh, tutvustavad oma koolivormi või siis sellist, millist riietust nad koolis kannavad. Siis teevad nende põhjal pilte, siis proovivad kirjelduste järgi pilte teha ja tegelikult selline mahukam töö on siis uuring just, et otsida ka siis teiste koolide koolivormist näiteid ja ka võib-olla siis rahvusvahelisel tasemel, et missuguseid vorme erinevad riigid kuskil koolides kasutavad. Ja plaanis on siis ka selline asi, et nad õpilased ise lõpuks siis võib-olla mõtlevad, et milline võiks see koolivorm olla. Ja et siis keeleprojektiga seda siduda, siis kindlasti peaksid nad sinna juurde kirjeldama ka seda vastavas siis keeles, et kas siis vene keeles või prantsuse keeles, saksa keeles, hispaania keeles. Ja lõpuks siis peaks olema selline ühtne sõnaraamat valmima sellest projektist. Kokutud materjalid siis korjata kokku ühte sellisesse e-raamatusse. Selline mõte oli meil nagu oma projektiga. No väga huvitav minu meelest. Väga põnev projekt. Minul on üks küsimus, et kas selles projektis peavad osalema ainult need, kellel endal on koolivorm koolis või võivad teised ka tulla? Kuna me panime sinna kirja, et esimene ülesanne oligi, et oma koolivormi või tavapärase riietuse kirjelduse, siis on ka need, kellel ei ole omal koolivormi. Et siis nad saavad lihtsalt kirjeldada, et milline see üldine riietus neil koolis on, mida nad igapäevaselt kasutavad. Mul on ka muide üks küsimus. Mina vaatasin ja ma mõtlesin just, et, no, et mina olen olnud kunagi ju ka algklassi õpetaja. Et kui ma oleksin näiteks algklassi õpetaja, kes võõrkeelt üldse ei anna, aga tegelikult teema on ju nii tore, et ma saaks ju laps saaks helistada vanaemale siin korona ajal ja kõik välja uurida, et mis tal on. Et kas seal oleks võimalik ka näiteks osaleda nii, et, no, et need asjad, mis tehakse, on hoopis eesti keeles? Me võime selle lihtsalt ümber muuta, selles mõttes me võime selle eesti keele ka siia juurde panna, et tegelikult et ei ole siin väga suurt ju vahet, kui vanad need lapsed on. Lihtsalt see, et kui nad oma vahel pärast suhtlevad, et siis saab lihtsalt erinevaid neid rühmatöid või sellised asja mõelda vanuse järgi. Väga hea. Ma arvan küll, et me selle mõtleme ümber, et me saame teitse vabalt seda ka pakkuda, et tõepoolest, et ka noorematele. No sa võid praegu panna sulgudesse, et kui esimene algklassi õpetaja ühineb, et siis sa mõtled ümber, et mina võib-olla praegu küsin, aga kuna mul algklassi ei ole, ma ei tea, kas siin mõni algklassi õpetaja on, kes mõtles, et vau, et see koolivormi asi tegelikult oleks nii lae, aga ma ei õpeta võõrkeelt. Et nii kui esimene, kui sa paned, et võt, et algklassi õpetaja pöördu ja siis kui on vaja, siis mõtestate ümber. Ja. No meil algul oli see ka plaanis, et nad teevad selle tekstid nii eesti kui nagu võõrkeels, aga siis me mõtlesime selle nagu põhimõtteliselt ümber, et oleks just see osa, et mitte ei loe seda teksti eesti keeles, vaid siis õpilasel ikkagi on võimalik seda tõlkida, et mis teised on kirjutanud, et selle eestikeelse tõlke sellepärast etsime ka ära. Aga samas saavad väiksemalt teha küll ka natuke võib-olla lihtsamalt ja piltide joonistamise osa just. Mina võiks ka lisada, olen nii narkos Ignega see projektiga tegutsen, et me mõtlesime, et vene koolidest lapsed, kes õpivad eesti keel nagu võõrkeel, saavad ka hästi selles osaleda ja see mõte, et algklassi eesti õpilased saavad eesti keeles tekstid kirjutada siia, siis need vene keelsed õpilased saavad seda kasutada nagu võõrkeelsed tekstid oma harjutamise ja õpimise jaoks. See on väga hea kuidagi koos vene kooltedega töö võiks olla. Just. No see on ideaalne näide Edwiningu projektist, kus saab tohutult hästi lõimida erinevaid aineid. Et tegelikult, mis siin nagu mainimata praegu jäi ja mis mina siit pildi pealt nagu esimese asjana vaatan, et tegelikult ju ka kunstitundi saab seda väga kenasti integreerida, et selline mitmetahuline multiprojekt, kus siis tegelikult nagu me aru saime, saavad lisaks keeleõpetajatele osaleda ka teiste ainete õpetajad.
et võtke Niinaga või Signega ühendust, antke märku oma mõttest ja saate võib-olla ka natukene ise suunata selle projekti käiku. Kas on kellelgi veel mingisuguseid küsimusi selle projekti kohta? Väga, väga põnev projekt on see. Kui tekib küsimusi, pange julgelt chati alale, aga meie liigume vaikselt siin edasi. Aitäh, Signe! Aitäh, Niina! Jõudu teile! Ja järgmine teema. Me alustasime keelega, keeleprojektides, sest need on üldjuhul kõige nii-öelda populaarsemad e-twinningus, et hästi paljud keeleõpetajad leiavad oma tee e-twinningusse, aga tegelikult samamoodi leiavad väga paljud alusharidusõpetajad ja algklasside õpetajad oma tee e-twinningusse. Nii et meil on siis ka teile kaks eraldi projekti, mis on pisut väiksematele lastele suunatud. Ja me alustame sellisest põnevast teemast nagu robotvinnijad. Ja ma uuringi, kas siia Leena on meil kuuldel. Ja kas te kuulate mind ka? Väga kenasti. Annan sõna sulle, Jelena, palun. Ja mis ma tahtsin öelda, et tere tulnud meie projektile kõik õpetajad lasteaias ja algklassidel, kes kasutavad robotid oma tegevustes. Esimesed sellised ülesanded, mis me panime, oli oma laste ja oma rühma ja oma liina esitluse tuua, et kuidas ise lapsed arvavad, et võtta see robot, mida kasutatakse rohkem ja paremini siis saab. Et eesmärk on selline, et me tahame selle projekti kaudu ka teada, missugused robotid kasutatakse nagu rohkem lasteaednikud, õpetajad ja ikkagi armastavad lapsed programmeerida, et missugused oskused on neil rohkem arendatud. Novembris me proovime juba joonistada ja mina ei räägi nagu kõikedes ülesanned sellest projektist, et jääme saladuseks seda ja üllatuseks, et iga kuu proovime uus ja lahedat ülesanne pakkuda ja vaatame, kuidas õpetajad loovuga teevad neid ülesanded ära. Ja mõte on selles, et mitte kogu aeg on õpetaja juhendaja selles projektis, et loodame ka, et õpetajad küsivad laste käest, et kuidas nemad võivad seda lahendada ja misugused lahendused nad pakuvad ja misugused robotid lapsed ise valivad lahendamiseks. Selline mõte meil oleks nagu ülesande täitmiseks. Selle projektiga koos me mõtlesime välja Ene Kruusmat, kes on direktor Tareke lasteaias Narvas ja tal on erinevaid robotid maja täis ja nad kasutavad kogu aeg erinevaid neid ja tema ka pakub need võimalused, mis on robotid. Mõned õpetajad veel ei tea, et näiteks matatalaabiga saab joonistada, mitte ainult bibootiga ja anname seda võimalust teistele õpetajale nende kogemuste vahetamine ja uut ideed endale võtta. Et mõte oli selline, et pere selle projekti lõppes me valmistame elektrooniline raamatud, kus on kirjas need robotite võimalused. Et kuidas saab kasutada ja paneme kirja erinevaid, kui sa tahad joonistada näiteks lastega, sa võid kasutada sellised robotid ja väikesed kirjutame sisukord, kuidas saab seda teha ja kuidas siis õpetajad saavad oma tööd, seda digipädevus arendada rohkem. Ja ikkagi kasutame seda e-twinningu platformis, et siis õpetajad saavad natukene rohkem õpetada ennast, kuidas seda välja panna ja kasutame lihtsamad variantid ja kirjas on kuhu sa paned ja proovime seda sisukalt kirjutada kõigile, et nad saaksid nagu panna oma ülesanded välja kiiresti. Ja nagu, no, niisugused mõtted meil on. Ma ei tea, võib-olla mingid küsimused, siis mul on kergem vastata neile ja ma nägin, et midagi chatis ka tuli. Aitäh, Jelena, väga vahva. Leila on küsinud, kas osaleda saaks ka lasteaed, kus on vähe haridusroboteid, näiteks ainult üks. Ja loomulikult ja sellega robotid saab erinevaid lihtsalt ülesanded mõelda, kas
need pildid, et kuidas programmeerida ja siis lapsed siis oskavad seda robotidega paremini kasutada ja programmeerida. Ja tegelikult mina omalt poolt täiendaksin siia Leila küsimusele veel juurde, et Harnos on selline tore programm nagu ProgeTiigri programm ja tegelikult ma usun, et see Edwinningu projekt annab teile kindlasti sellise hea aimduse, mida üldse saaks alushariduses kasutada ja selle teadmise pinnalt saate te näiteks ka ProgeTiigri programmi minna. Et väga vahva, et selline robootika huvilist projekt on meil ka ja just nimelt kõige pisematele, sest nagu me teame, siis Eestis alushariduses on see väga populaarseks muutunud, nii et igati selline aktuaalne ja põnev teema. Aitäh, Jelena! Aga ma küsiks ka äkki ühe küsida. Ja mul on see lõputud küsimus, et ma just kuulasin ja mõtlesin nii lahe ja ma tean, et alati kui nagu on lähenemas need jõulud ja noh, see aasta lõpp on tulemas, paljudel lastaedadel ja ka koolidel on teinekord niimoodi, et noh, et nii nagu Leila ütles, kas roboteid ei ole, või siis noh, ütleme plaanitakse, et noh, tuleb näiteks kujutage ette, tuleb üks isa, ütleb, no ma, teil on nii lahe lasta, et tahaks lasta ja lühe roboti kinkida. Et mis teie lemmik robotid on, et kui nüüd keegi peab hakkama praegu soetama, tal on natukene raha, siis mida sa soovitad, mida nad võiks nagu siis osta, et sinu projektis osaleda või teie projektis osaleda, aga et noh, et millest oleks ka tõsiselt kasu? No, kõige minu leemikud on see need blue botid ja mis on b-boti sarnased ja praeguseks me endale ostime MTN-i väikene selline kassi moodi robot, ta on nagu vahetuks oma pliiatsiga saad programmeerida ja ta sõidab ja teed erinevaid asju, et lapsele eriti väga meeldis ja meie ise hakkasime sellega väga vahvat asjad välja mõelda, et see tuli meil nagu uued ideed ja motiveeris meile, kuidas seda saab kasutada. Ja veel üks robot, mis me avastasime sellel aastal, see on maastiku robot, keda saab kasutada uue tegevuses. See on ka uus selline, ta on nagu B-bot ja Blue-bot, Wi-Fi kasutades, Bluetoothi kasutades, ta saab nagu programmeerida teda ja siis samad nupud on peal, sa võid panna, aga seda saab kasutada ka uues. Selle oli vahva lapsele ka avastada, et uues ka saab liikuda ja ta sõidab maastiku robot, sellised uued. Sa selle nime ei tea? Maastiku robot, InSplace on olemas ka. Okay. Kui saad, pane link näiteks chati, et siis saavad kirja panna, et alati on hea kuulata, et mis nagu profit soovitavad, eks ole, et ma tean nii paljusid, kes mõnikord ämbrisse astuvad. Ja matata laab sinu on koolieelikutele väga äge ja olen sellega nõus. Neile väga meelsib ja kiiresti arendavad, kuidas seda panna. Suur tänu, et me tegime nüüd väikese tiiseri ära, et kes tahab robootikast natukene rohkem, eriti just alusharidus, aga ma usun, et ka algklasside õpetajad võiksid teadmisi ammutada teie projektist, mida siis esimeste klassidega kasutada. Ja eriti tore on siis kuulda, et lõpuks valmib veel ka kogumik, kus siis on juhendid ja soovitused kirjas, et väga, väga kift. Aitäh teile! Nii, aga liigume järgmise alushariduse ja algharituse projekti juurde ja seekord räägime lugemisest. Nii, Maarika, kas oled meil kuuldel? Olen kuuldel. Väga kena, palun. Lugeda on nii mõnus ja meie Eve Saarega siis, kes on Jüri Gümnaasiumist, mina Põltsama ühisgümnaasiumist, mõtlesimegi sellise projekti välja. Me oleme juba alustanud ja meid on tegelikult 12 ja oleme avatud juurde võtma veel neid, kes soovivad meie projektiga ühineda. Ja pole ka hullu, kes pole veel näiteks teinud oktoobri ülesannet, siis kogu aeg jooksvalt võib neid sinna lisada. Meie mõte on siis see, et praegu räägitakse hästi palju pisikutest ja viirustest. Aga meie räägiksime nendest headest pisikutest, mis panevad lapsed lugema ja need on lugemispisikud. Ja nüüd me oleme siin juba siis näinud ka neid nii põnevaid
ja uskuge mind, lapsed õudselt kiinduvad nendesse. Ja siis tahamegi, et sellist lugemisisu ja lugemishuvi üleval hoida ja projekti käigus neid erinevaid ülesandeid tehes nagu õppida ka üksteistelt siis. Et natuke oleme mõelnud ka selle peale, et kuidas neid asju üles panna, et oleks natukene sellist erinevate keskkondade kasutamist ka, et näiteks lugemispisiked siis seal Padleti seina peale panime pilte, nüüd näita oma lugemispesa. Sinna ka, kes soovib, võib panna pilte, aga ka videosid. Siis detsembriks oleme mõelnud, et võiks valida välja, nüüd kas siis, no kuna meil on lasteaia ja alushariduse või mitte last, ühesõnaga algklasside projekt, et siis valida välja üks luuletus ja proovida siis sellist salvestamist, et nagu hääl salvestist. No jaanuariks oleme siis plaaninud, et võiks tutvustada mõnda toredat raamatust, mis siis sellele klassile või lasteaia rühmale kõige rohkem nagu põnevust on pakkunud. Ja mul on väga hea meel näha, et tegelikult nendes liitujates, kes meil seal on sellised, et nad ei piirdu üldse ühe projektiga, et nii nagu ma ise teen väikest raamatukogu projekti, siis ma näen, et seal on ka selliseid rühmasid juba, kes teevad ka ühesõnaga mitut lugemisprojekti. No praegu me oleme planeerinud veebruarini ja siis tahaks ära õppida ühe huvitava lugemismängu, mis siis on siis oma klassi või rühmaga välja mõeldud. Ja mõtleme siis selle peale, et lõpuks panna selline e-raamat kokku, et missugune on olnud see meie siis lugema õppimise tee just praegu 2020-2021 ja et siis on endal ka vahva vaadata ja võib-olla ka lapsevanematele näidata ja lastele endal. Suur tänu! Niivõrd tore mõte, et natuke sellel sellisel keerulisel ajal leida ka sellest positiivset seost sõnaga pisik. Minul on üks küsimus, et siin pealkirja all on märgitud alusharidus ja algharidus. Mis sa arvad, Marika, kas lasteaias oleks ka võimalik seda projekti kuidagi läbi viia? Jaa, kindlasti ja meie liitujate seas ongi mitmeid lasteaedu ja noh, nagu seal pildilgi on näha need voolimised, et nagu nii rühmad ju harjutavad seda voolimist ja annavad oma väikestele sõrmedele tegevust, et on ju vahva, et mitte igakord teha neid porgandeid ja seeni, vaid teha midagi sellist väga loovat ja ükski ei saa untsu minna. Ja samuti nende teiste tegemistega, et need lugemispesad, kus on mõnus siis ennast pikali visata ja vaadata raamatut ja luuletusi õppivad kõik lapsed, eks ole jõulud aeg, et siin nagu ei ole tegelikult üldse takistust. Suur tänu! Väga oluline teema kus juures, et kuidas ikkagi lapsi sinna lugemise juurde meelitada. Et selles mõttes soovitan liituda ja neid võtteid kasutada ka enda koolis lasteaias. Kas on küsimusi Marikale veel? Mul on võib-olla üks kommentaar või asi, et ma kuulasin ja mõtlesin, et tegelikult meil ju saavad e-twinninguga liituda ka raamatukoguhoidjad. Ja. Et ma tean, et väga paljudes koolides on hästi aktiivsed raamatukogud ja raamatukoguhoidjad, kes tegelevad, et äkki näiteks noh, ma ei teagi, kuidas nendeni jõuda, aga minu mõelest see oleks nagu suurepärane, et noh, et lapsed ju sinna tulevad ja siis selle raamatukogu hoidjal oleks ka nii lahe, et ta saaks neid pisikuid seal oma riiulitele panna ja siis tal oleks nagu ülesand, et ma tean, et noh, paljud mõtlevad välja just, et mida toredat lastega teha. Ja muideks see lugemispisiku idee ongi tulnud, et nagu ühelt poolt, et raamatukogus ma kunagi olen näinud sellist, meil oli Põltsamaal võistlus. Ja teine asja on, et mina alustasin Mauruse kirjastuse jutulinna pilootprojektiga Aabitsast, kus on ka just üks tegelane lugemispisik. Et siis nagu ikka asjad kasavad igapäeva elust välja. Jah, et tegelikult ka meie tänased osalejad, et kui te ise võib-olla ei saa osaleda, et siis saate edastada selle infoga oma raamatukoguhoidjale, et miks mitte.
Tõepoolest e-vinningusse saavad lisaks õpetajatele liituda ka raamatukoguhoidjad. Nii et väga vahva. Aitäh, Marika! Nii, aga meie liigume vaikselt edasi ja lähme nüüd võib-olla natukene keerulisemate teemade juurde. Võib-olla mitte. Ja võtame siis tehnoloogia tähelepanu alla, et kus, kuidas seda kasutada. Ja esimeseks projektiks on selline vahva projekt nagu Sõber kaaslane. Tiiu Leibur Pärnust tutvustab seda ja täpsustab võib-olla ka, et kuidas see kõige õigem seda pealkirja hääldada oleks. Palun, Tiiu. Tere kõigile, et meil on siis Signe Reidlaga, ma nüüd ei teagi, Signe, kas on Surju või Peetri kooli alt selline projekt nagu Sõber ja kaaslane. Ja mõte on siis selline, et praegusel ajal, kus on natukene liiga palju võib-olla sellist tähelepanematust ja natuke isegi võib-olla sellist sallimatust, et pöörata oma sõbrale kaaslasele tähelepanu. Et see sõber ja kaaslane võib olla sõber, lemmikloom, aga samas võib ta olla ka jalgratas, nutitelefon, mis iganes. Et kuidas siis temale tähelepanu pöörata, et teda märgata ja põhimõtteliselt käibki projekt nagu siis selle teema ümber. Ja nüüd on siia veel lõimitud selline kaval mõte, et kuna see projekt on mõeldud natuke vanematele õpilastele, kellel on kohe-kohe tulemas riiklikult ette nähtud loov töö, siis need tegevused on sellised loov töö tegemist toetavad. Et alustasime ka muidugi tutvustamisega ja oktoobrikuu teema oli meil siis juba sõber animatsioonis ja animatsiooni võis siis teha siis kas läbi Scratchi, kus siis on siis selline visuaalne blokk programmeerimine ja kuna siin on ka mängus gümnaasium, et siis ka App Inventorit kasutades. Need on siis need ühed samad enamjaolt ühel platformil ja suhteliselt loogilise ülesehitusega. Siis edasi on meil plaanis novembris infograafika. Võtame ikkagi aluseks oma sõbra ja kaaslase ja proovime siis sellist blokkdiagrammi luua. Siis on küsimustiku koostamine, kus me siis vastavalt siis, mida me teada tahame, igaüks koostab siis Google küsitlusvormis küsitluse ja saab oma vastused ja plaanis on ka siis järgmisel kuul teha nende vastuste analüüsi ja õppida kasutama diagrammi, kuidas seda luua ja kuidas sealt andmeid lugeda. Ja siis on meil siin veel tagasisidestamine ja analüüs plaanis ja ka väike selline GPS liikumine, nii et aluseks on meil ikkagi see sõber, katsume märgata, hoida ja tähele panna. Ja oodatud liituma on kõik, kes on huvilised, et see ei ole nagu nüüd tõesti ära määratletud, et see on just see 7. gümnaasium, et kui on tahtmist harjutada seal natuke programmeerimist, kui on tahtmist küsitlusi luua, natuke analüüsi vaadata, blokkdiagrammidega tutvuda, siis olete oodatud. Aitäh, Tiiu! Tegelikult see projekt tundub mulle on hea ka nendele, kes võib-olla on tahtnud ise programmeerimist natukene oma tundidesse tuua, pole seda võib-olla veel julgenud teha, siis Tiiu ja Signe juhendamisel saate te seda mõnusalt teha. Nemad on teile kenasti sellised väga vahvad ülesanded ja ma ütleksin ka väga ajakohased ülesanded välja mõelnud, et tegelikult seda hoolimist ja märkamist on meil tõesti rohkem vaja meie ümber, et selles mõttes suurepärane, kuidas on tõesti peidetud see programmeerimine sinna sellise vajaliku teema siis ära. Aga Laura, sinna on palju rohkem ära peidetud. Absoluutselt, absoluutselt, et tegelikult see on mul kohe
võttis silmest kirjuks, kui põnev projekt see on ja kui palju siin on erinevaid võimalusi. Et Tiiu ja Signe on aastaid juba viinud läbi ka programmeerimisteemalisi projekte, et selles mõttes on see uutele tulijatele kindlasti väga hea variant liituda ja saada nii-öelda esimesed sammud koos nendega selgeks. Ingrid, kas sinul oli mingi märkus? Jaa, ma tahaks just kommenteerida, et kui kavalalt on need tegelikult meie kooli praegused valupunktid siia ära peidetud, et võtame kas või see infograafika asi, see kui ma hakkan seda looma, see tähendab, et ma pärast oskan seda lugeda, tänapäeva õpilased ei oska, nad ei saa aru, nad ei tea, nad ei saa nendest andmetest aru, et sellega peaks kool palju rohkem tegelema ja kõik need küsimustikud samamoodi tänapäeva õpilased ei oska enam küsida. Et no, et kui nad tõesti, ma saan aru, et nad teevad küsimustiku ja siis kõik projektipartnerid saavad vastata neile, jah? Et nad tekivad ka mingid suur andmed ja kui ma olen selle küsimustiku siis nii koostanud, et mul pärast ei tule mitte ühtegi Exceli tulpa välja, sest mul on ainult vabad vastused, eks ole, et no, et kõik see ka sinna juurde, nii et no, et väga hästi minu mõelest sobib mõne kooli informaatikatundi, aga samas, miks mitte üks kõik, mis aines toetama, noh, ma saan sinna kõike panna seda digipädevust, seda ainet ka ja üldoskusi just nii. Ja kasutage ära, suurepärased ülesanded on välja mõeldud, juhendajad on olemas, et saate täiesti integreerida oma tundidesse, teed vinningus ikkagi eesmärk ongi see, et ainetesse see sisse pista, et see ei olekski nii-öelda lisategevus, vaid see, selle läbi saaks siis mingisugused olulised teemad põnevamalt ja huvitavamalt edasi antud. Igal juhul väga vahva. Aitäh teile! Kui küsimusi tekib, siis julgelt ikka chati alale meie Ingridiga jälgime seda, aga liigume meie siis edasi. Ja järgmine projekt on meil selline põlem projekt nagu maailma parandate multiprojekt. Otseselt tehnoloogiaga ta nüüd tingimata ei pea kokku minema, aga mina pistsin ta siia tehnoloogia alla sellegi poolest. Nii ja selle projekti on meil siis loonud Leila ja Ingrid, aga sel korral olen oma sõna oppiski Leilale, nii et Ingrid saab pärast täiendada. Palun, Leila! Tere, olen siis Leila Kose gümnaasiumist ja meil on tõesti siis Ingridiga selline ambitsioonika pealkirjaga projekt ja siis meil on eesmärk leida laste innovaatilisi ideid, kuidas siis see maailm paremaks paigaks muuta ja alustame siis sellest, et kuidas me oma kooli lasteaia ja see on ka õppimise mõnusamaks teeme. Ja kui me teame, et kuidas haridusjuhid näevad seda innovaatilist ja head kooli, siis seda me ei tea, kuidas lapsed seda näevad. Et tahamegi välja uurida, et mida lapsed arvavad ja kuidas nemad näevad, et milline on üks innovaatiline ja tore kool. Et nagu te näete, siin on sellised punktid, et need ülesanded on tegelikult kõik juba avatud. Et te võite valida, milliseid teha, võite ka ise välja mõelda, aga siis näitena on siin kirjas näiteks unistuste söögi vahetund. Tahame teada, milline võiks olla üks imeline õpik, mille järgi nagu imeväel kõik lapsed nagu asjad selgeks saavad. Näiteks ideaalne klassiruum või näiteks on keegi õpetajatest küsinud laste käest, et milline on üks kift kontrolltöö. Tegelikult oleks päris põnev teada saada, et mida lapsed arvavad, et kuidas näeb üks äge kontrolltöö välja, mida nad teha tahaksid. Ja seal on nagu need kolm punkti ja küsimärgid ja ma ei tea, te arvate kindlasti, et me Ingridiga ei suutnud neid ülesandeid rohkem välja mõelda, aga tegelikult päris nii see ei ole. Sest me tegelikult tahame, et õpetajad ja õpilased esitaksid ka oma selliseid pahvaid teemasid, et mida nagu käsitleda võiks, et see kool muutuks paremaks paigaks. Et mulle meeldibki eedvinningu juures just see, et projekt ei ole kunagi selline lõplik produkt, et mis antakse õpetajatele ette, et nüüd lahendage ja tehke. Või siis, et sõike soolo esinemine, et õpetajad mõtlesid välja selle ja nüüd tehke. Et tegelikult on see ju alati koostöö ja siis iga idee selle projekti muutmiseks ja täiendamiseks on nagu hästi tänuväärne ja tore, et kõik ideed on oodatud. Ja oodatud on siis kõik vanuserühmad, et nii vahva on nagu näha neid
laste ja laste siiraid ja armsaid ideid, et mis, kuidas nemad asju näevad, aga samas ka kõrvale panna, ütleme, selle gümnaasiumi õpilase selline küps ja väljakujunenud vaade elule ja koolile, et mis nemad arvavad. Teostamise vahendid, teie vaba valik, et mitte mingit piire ei ole, et siin ongi laste loovus, kõik selline ideed, et kuidas nemad just seda hetkel tahavad edasi anda, et valimine on just nagu nende kätes. Millistes tundides? No ma ei tea, mina vist ei suuda välja mõelda tundi, kuhu see projekt ei sobiks. Et on üks teema, näiteks äge koolikott. Seda saaks kunstitunnis teha. Matemaatikas võiks näiteks klassiruumi seinte pikkust mõõta, kui lai peaks olema ideaalne koolilaud, mida iganes. Et just, et kõik see sobib sellistesse tundidesse, kus nagu laps peaks arutlema, argumenteerima, arvamust avaldama, olema hästi loov, kasutama digivahendeid, no ühesõnaga sellise innovaatilisi lahendusi välja mõtlema. Ja siis on seal üks meil väike salarelv, et need mini väljakutsed. Et sõna väljakutse iseenesest on juba see, et mis nagu lapsi peaks kõnetama. Et kui sul näiteks tunni lõpus jääb 10 minutit aega või siis pikapäevarühmas on väiksemad lapsed, või lihtsalt näed, et lapsed on niivõrd väsinud, nad ei jaksa mitte midagi enam teha. Et siis oleks see mini väljakutse just see, mis võiks sul appi tulla. Et need on sellised imepisiksed ülesanded, mis sa saad teha kindlasti vahetunni jooksul või 10-15 minutiga ära. Et selles võiks olla üks väike iva sellist füüsilist liikumist natukene. Kuigi seal on ka väiksed nuputamisülesanded võib-olla vahel. Aga näiteks, kui mina oma klassi lastele seda projekti tutvustasin, siis nendel jäi kohe pilk peale, oli see mini väljakutse seisa ühel jalal, kes seisab kõige kauem. Ja no lihtsalt me ei saanud edasi minna, me pidime selle väljakutse läbi tegema. Väga lahe oli, neil oli lõbus, tore. Ja ma lõpetuseks siis ütleksin, et kui see projekt siin kõnetas, siis tule ja liitu. Et kui nagu Lauragi enne, et mitte midagi ei juhtu, et kui sul jäävad need mõned ülesanded tegemata ja suuremad ülesanded võib-olla ei ole isegi aega ja energiat, siis ma arvan, et need pisiksed mini väljakutsed võiksid ikka olla need, mida oleks tore vahel lahendada. Ja ma kurvalt ütlen, et tegelikult meil ei olegi väga palju veel neid projektipartnereid, nii tulge meie projekti. Ja nüüd ma annan sõna Ingritile, kes saab ise endale nüüd küsimuse esitada. Jaa, ma ei hakka esitama, ma täiendan. Ja ma ütleks veel seda, et tegelikult kui me Leila hakkasime seda mõtlema, siis meie pilgu ees oli tegelikult distantsõppe ka. Et me mõtlesime, et me tahame teha projekti, kus mida saab õpetaja teha distantsõppe ajal ja tegelikult ju distantsõppe ajal kõik õpilased igatsevad kooli järele. Ja võt, noh, need ongi siis, et oh ja siis tuleb unistuste, no meil koolis oligi unistuste söögi vahetund, no paneme sinna veel natuke mingid huvitavamad nõud. Nii et, no, et me tahtsime sellist, mis annaks siis võimaluse tegutseda nii nagu koolis nagu noh, reaalselt, kui ka siis, kui tegelikult on lapsed juba koju suunatud, nii et jah. Aga no vaatame, minul on plaanis järgmisel nädalal ette võtta see gift control töö, et ma inglise keeles annan teemad ette, ütlen, nüüd on palun disainike nüüd, nii et ei oleks virisemist ja vingumist ja et oleks ideaalne. Suur tänu! No mul silmad lõis ära ma igal juhul ja mina ise sinna kolme punkti asemele paneks veel, et mis õpilased tahaks näiteks, et see ideaalne distantsõppe endast kujutaks. Et võib-olla ka seda saab arutada. Ja ongi, kõik on avatud, et ootame õpetajate ideid ja õpilaste ideid loomulikult ka. Aga minul tekis selline küsimus, et ütlesite, et vabad vahendid, kõik on nii vaba, aga vaat kui ei ole ideid, et kuidas neid teha, et kas teil mingisuguseid nii-öelda selliseid suunanäitajaid, et kus suunas nagu liikuma hakata, mis vahendeid kasutada, mingisuguseid soovitusi. Lapsed. Suunanäitajad on lapsed. Et tegelikult õpetajate kõige suurem häda on see, et nad tahavad õpilaste eest pooled asjade valmis teha. Ja lõpiku kaaned juba välja lõigata ja kõik asjad. Tegelikult õpetaja sellisel juhul läheb oma laste, et ütleb, teate, nii lahe projekt, mul pole ühtegi ideed, kuidas see klassiruum teha, tulistage. No võt siis, huviga ootame tagasisidet ka, et kuidas teil see õnnestub, need Ingridi juhised, et kas lapsed tulevad sellega kaasa ja võib-olla tõesti
tekivadki mingisugused maailma muutvad ideed sealt, et iga asi saab ju väikestest sammudest alguse, et miks mitte proovida. Suurepärane. Aitäh teile! Ja liigume siis meie vaikselt edasi, meil hakkab juba lõppaistma. Meil on viimane blokk multiprojekte, kaks multiprojekti on meil veel tutvustada, on looduse teemal. See aasta 2020 on kliima ja keskkonna teemade aastaga eedvinningus ja usun, et see teema sobib siia lõppu suurepäraselt. Et annaksin esimesena sõna Üllele, kes tutvustab Loodus minu ümber projekti. Palun Ülle, oled sa kuuldel? Olen kuuldel. Ma loodan, et mind on ka kuuldel. Väga kenasti on sind kuuldel. Olen Ülle Kreos Kuressaare vanalinna koolist ja juhime multiprojekti koos Terje Mägiga Vastseliinast. Ja meie projekti eesmärk on lastega tutvuda oma kodukoha loodusega, pildistada, teha lühivideoid ja tutvustada siis selle kaudu ka oma kodukohta teistele projektis osalejatele. Ja kasutada võivad lapsed oma nutitelefone, loomulikult ka fotoaparaate või muid vahendeid. Tegin ka aluskaardi Google Mapsis, kuhu võiksid osalised enda videoid lisada. Et praeguseks on seal kolm erinevat matka juba sisestatud. Selle projekti elavamaks tegemiseks on pandud sinna keskkonda ka erinevaid mänge, mis on spetsiaalselt selle projekti jaoks loodud ja need mängud toimisid väga hästi igal juhul õpetajate peal. Nemad mängisid suurima hea meelega meie kooli algklassi õpetajad. Aga lisaks matkadele on siin näiteks üks ülesanne seotud looduse pildistamisega ja liikuva kuubikuga. See on jaanuari kuu ülesanne. Detsembri kuu ülesanne on seotud keskkonnareostusega ja selle märkamisega meie ümber. Ja meie projektis on oodatud osalema ükskõik mis vanuses lapsed, sest et looduse õppe on nii algklassides, lasteaedades kui ka kogu põhikooli vanuse ja ka gümnaasiumilastel tegelikult. Ja sobib see projekt ka kodusõppe ajal sellepärast, et kui lapsed on kodus arvutis kinni, siis tegelikult ühe ülesandena saata nad tunniks ajaks õue ja kas või linnaloodusest otsida, kas siis talvemärke või kevadel ka kevademärke, oleks ju päris tore. Ja need pildid saab kokku korjata siis erineval meetodil, kas siis panna Movie Makeriga kokku videod või lapsed iga üks Google Slidesse paneb oma pildid ja sellest saab videod teha. Et võimalusi on jällegi hästi palju ja projekti edukus sõltub eelkõige täpselt sellest, kui palju need õpetajad ise tahavad panustada ja õpilased ise tahavad panustada. Ja põhieesmärk ongi koolielu elavdamine ja ellujäämine ka kodusõppetingimustes, kui me peaksime teoreetiliselt kõige rohkem arvutis istuma, et leida siis vaheldus ka looduses käimisega seoses. Suur tänu Ülle! Ma usun, et see projekt on tõepoolest sobilik pea igasse ainesse tegelikult saab siduda ju neid ülesandeid ka teistesse ainetesse, et just nimelt seda liikumist, seda õues käimist lisada. Aga enne kõike siis loodusained, nagu ma aru saan, jah? Jah. Just. Ja distantsõppe korras täpselt samamoodi on võimalik, nagu Ülle siin just mainis, et selles mõttes on väga-väga hea neid multiprojekte kaasata oma tegevustesse, kuna annab selliseid mõnusaid samas väga olulistel teemadel tegevusi ja ülesanded, et meie kogenud õpetajad, mentorid on juba välja mõelnud teile sellise hulga toredaid ülesandeid ja olgu öeldud, et ka Ülle on väga selline tugev erinevate keskkondade kasutaja, et temalt kindlasti te saate ka selliseid väga-väga häid nõuandeid ja nippe, mida siis kasutada.
ja mida saate kasutada nii kontaktõppes kui ka distantsõppes, et vahet polegi. Nõndaks, Ingrid, kas sinul on mingeid küsimusi tekkinud? No ma ei saa küsimata jätta üle, mis asi on liikuv kuubik? Kõik tahavad teada, keegi ei julge küsida. Liikuva kuubiku mõtte leidis Terje internetist, et ongi selline programm, kus sa saad siis lisada enda pildistatud pildid ja siis need pildid hakkavad nagu kuubiku peal kuubik tiirle ja sa näed neid erinevaid pilte erineva nurga alt. Hästi tore võimalus neid pilte kuidagi teistmoodi eksponeerida. Väga hea. Aitäh, Ülle. Kas on veel küsimusi? Kommentaare. Kohe annan teile ka linkid, et kus te saate liituda, et selle, et peate veel natukene kannatama. Meil on veel üks projekt jäänud. Pisut lähme üle aja, aga ma usun, et te annate andeks, sest et niivõrd vahvad ja põnevad projektid on, et kohe aeg lendab lihtsalt nüüd kuulates. Aga aitäh Üllele ja liigume meie kõige viimase Edwiningu multiprojektini, mis lausa viib meid kuule. Ja seda tutvustab meile Jaanus Paasoja. Jaanus, oled sa kuuldel? Ikka olen. Palun. Meie mõtlesime välja sellise asja, et kuna lastele meeldib selline teema nagu ulme ja kõik selline kosmiline asi, siis võiks seda kas või samas loodusteemana ka seda kasutada. Kuigi see sisu on ikkagi seotud meie maaga. Ja maa on selles mõttes tore koht, kus saaks elada, aga lapsed ta võiksid ju teada saada, et kuidas üldse siin maal elada, et kuidas nad hingavad ja kõike seda. Ja ma arvan, et lastele meeldib just läbi ne selliste, ütleme, arutlemiste õppida ka sellise traditsioonilisi teadmisi. Näiteks, et mis on, mis asi on pilved, mis asjad on, mis asi on vihv, kuidas see kõik tekib. Samas neile meeldib ka väga selline käsitöö ja joonistamine, et meie näiteks üks ülesannetest siin kohe alguses on see, et teeme oma logo. Ja mul on üks väike näidis ka seal juba ette antud, et seal on üks meie kooli esimene klass tegi ühe väikse logo juba valmis. Lisaks sellele me kasutame ka siis väiksed sellised konkursse, et kõik, kes osalevad meie projektis, saavad nagu siis võistelda võib-olla oma vahel, et selline võistlustunnetus ka tekiks. Siis veel, mis me mõtlesime, on ka see, et neile meeldib nagu siis arutleda ja küsimusi esitada. Kui ma robootika tundides olen seda just algklassi lastega teinud, et rääkinud mingisugust teemast, kas või sellest samast kuu teemast, siis vahel üks õpilane on tõstnud käe ja ütlenud seda, et näiteks, et aga minu isa sõidab taksot ja siis tegelikult võiks jälle siis seostada kas või selle sama takso teemat, näiteks kas või mingisuguse ütleme siis õhu või muu sellise teemaga. No, me oleme ka hetkel natuke sellises vaes lapse osas, et meil hetkel ei ole praegu päris palju neid liitujaid, aga ma arvan, et igas see müstika ja kõik see läheks lastele ikkagi päris hästi peale ja läbi selle õppimine. Mis veel? Meil on ka liikumist sees ja looduses käimist. Et see viimane osa, mis me tahaksime teha, on mudeli ehitamine, aga mudeli ehitamiseks ei pea kasutama mingisugust traditsioonise materjale, mingisuguseid selliseid plastiliine ja muid asju või leida loodusest igas need materjale ja sellest hoopis mudel valmis ehitada. Kui teil on midagi küsida, siis palun väga ja kui ei ole, siis kindlasti ruttu liituge. Aga kuule, Jaanus, te ju vanad robotikud kõik siin projektis ja ma ei näe siin robotite haisugi, mis on juhtunud? No aga vahepeal võiks ju kasutada ka just selliseid mitte roboteid. Jaanus, kuule, kas sa mainisid ka, kui vanad
õpilased on siia projekti? Ei maininud. Noh, me algselt mõtlesime küll, et võiks nagu algklassid just sellist avastust teha, aga ega kõik kooliastmed on tegelikult teretulnud. Nii, aga suurepärane, kui tahate natukene vaheldust tuua oma tundidesse, miks mitte võtta kuu teema ja lasta lastel teha mudeleid, mõelda, arutleda tõesti seal taksojuhtidest ka edasi, miks mitte tulnukatest, nagu Leila mainis. Nii, aga suur tänu, Jaanus! Ja nüüd kõikide teie küsimused saavad vastuse siit Edviningu Eesti lehelt, kus siis on täpselt kirjas, kust ja kuidas te nende toredate, mõnusate, inspireerivate projektidega liituda saate. Juhendid on meil kenasti seal välja toodud, autorid ja lühikirjeldused samuti. Kindlasti paneme me selle salvestuse teile kohe üles ka ning järjehoidjad juurde, et saate soovikorral siis uuesti kuulata oma lemmikprojekti kohta. Ja ega muud polegi kui, et suur tänu tulemast!